Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw laman hpe hkap n-gun ni jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi na ga baw gaw, The Prince of Peace, simsa lam a hkawhkam ngu ai rai nga ai. Karai Kasang gaw simsa ai hpe shapring ai, jaw ya ai, shangan shagan da ya ai wa rai nga ai. Anhte simsa ai hte asak hkrung na lu na matu, Karai Kasang a simsa ai nsam hpe anhte chye da ra nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 14 daw kaji 33 hta, Karai Kasang gaw kashuk kashak lam a Karai Kasang n re ai sha, ngwi pyaw ai lam a Karai Kasang she rai nga ai, nga nna tsun da ai. Bai, Hpilipi daw kaba 4 daw kaji 9 hta mung, ngai kaw e, nanhte sharin la nna hkap la ai hte na lu nna, mu yu ai lam hte hpe hkan galaw nga mu. Shaloi ngwi pyaw ai a npawt Karai Kasang gaw nanhte hte rau nga nga na ra ai, nga nna san lang da nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai. Dai majaw, shi a kasha ni sha hkam la gin ai ngwi pyaw simsa ai hpe shi jaw mayu ai. Karai Kasang Madu Yesu shi hkum nan simsa ai lam rai nga ai. Shi anhte hta rawng nga ai rai yang, kaning re ai masa lam ni hta rai tim, anhte simsa nga na rai nga ai. Dai majaw, 2 Tesaloni daw kaba 3 daw kaji 16 hta, ya ngwi pyaw ai a npawt dai Madu nna, nanhte hpe tutnawng e lam shagu hta ngwi pyaw ai a jaw nga u ga. Dai Madu gaw nanhte nlang hte rau nga nga u ga law, nga nna Pawlu tsun ai. Dai simsa ai lam a Karai Kasang hte anhte hkrum jang, mungkan a lit ni gaw hpai ka-aw kau ya ai zawn san mat nga ai. Ya jang pyi, anhte dai simsa ai hpe hkam la lu ga ai. Simsa ai hte sumru akyu hpyi ga. Ya ngwi pyaw ai a npawt dai Madu, nanhte hte tutnawng e lam shagu hta ngwi pyaw ai a jaw nga u ga. Dai Madu gaw nanhte nlang hte rau nga nga u ga law, ngu ai shaman ga hpe bai sumru yu ga. Nang hpe myit n pyaw shangun ai masa, masha hte myit gasam ai lam ni gaw gara ni rai kun? Na a Kawa rai nga ai Karai Kasang hte hkrum tsup ai shaloi, shi a salum kaw na pru ai simsa ai hpe hkam la u. Shi a bai kaja ai, shi nan hte ni htep ai, shi a atsam ningja hte galoi mung karum na chying chying rai nga ai lam ni hpe hkam let, na a amyu ru sambu lam mahkra hpe shi hta ap da ga u. Ngwi pyaw simsa ai lam ngu ai gaw, nanhte lata la ai hta hkan nga ai, mungkan lam ni hpe sumsing lamu hte wenyi lam mu chyum maga hku yu ai n rai yang, dai lam ni gaw anhte hpe ahtu hkra machyi shangun nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hta kamsham ai hta sha lu la mai ai simsa ai hpe, mungkan lam ni a majaw hkrum ai buba lam ni e, kashung la kau ya na ahkan hkum jawt. Roma daw kaba 15 daw kaji 33 hta, ya ngwi pyaw ai a npawt Karai Kasang gaw, nanhte yawm mayawn hte rau nga nga u ga law, nga nna San Pawlu anhte hpe n-gun jaw nga ai. Simsa lam a hkawhkam wa Madu Yesu Hkristu gaw, mungga madat nga ai ni yawng hte rau nga nga u ga law. mahkra hta chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa e yaw hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.